Good pressure here of Samantha. Komin hér upp að enda mörku, leggur boltan út, dauðafæri og þarna fyrsta marki komið, það Birta Georgsdóttir sem að skorar það eftir þennan fína undirbúning Samantha Rose Smith. Sjötta mark Birtu á tímabilinu og sjáum hvernig Samantha pressar á Elísabetu vinnur af henni boltan ekki fyrsta sinn í leiknum. Rennur hún svo hér út í teginn. Á teginn og herr minga muninn með Lissa sýnist mér vera að skora fyrir þrótt með Lissa Alison Garcia hennar annan mark og það meira líf þessa fyrstu 5 minútur hér í síðar hálfleik í þrótti heldur en nánast það fyrir stuð og saman þau Það inn á völlin á vinstri fótinn og með skot, Molly missi boltan frá sér og Vigdís Lilja Kristjánsdóttir fylgir þessu eftir, setur þriðja mark Breiðabliks, níunda marki sitt í sumar og Blikar að svara, marki þróttar með sínu þriðja marki, Molly klaufið þarna, missi boltan. Það bara baru. Það eitthvað sem býðum boltan Birta á Samantha Samantha aftur á vinstri fótinn og hún búin að skora Samantha að eiga frábæran leik hér fyrir blíkana Samantha Rose Smith og hún að setja sitt fyrsta mark í bestu deildinni í sinni fyrsta leik í bestu deildinni hér aðra betur, hún búin að vera að hóta þessu fer hérna á vinstri fótinn og lætur vaða enn og breytt Marja með henni Kristrún í áttateiknum Sirju með já næra kom boltanum á Freyju Freyja út í teginn og Karolæn minga muninn hér þróttur 2, Breiðablik 4 og mörkin mörkunum heldur áfram að rigna í þessari 17. umferð Anna Mark Karolæn Mörri í sumar, sjáuði hvað Sirju gerir þetta vel, tekur stóra hreyfingu og næst svo einhvern veginn að koma boltanum áfram. Freyja sömuleiðis, óeigingjörn, hefði getað reynt að snúa og klára þetta.